Pa Xbox event sydd heddiw, Ciaran? Fi ddim wedi clywed unrhyw beth. Fi wedi bod stuck mewn ogo, fi'n credu. Be sy'n digwydd dy Xbox showcase heddiw? Okay. Cool. Na i edrych allan am hynny. Da ma ni, person gynta. Tybed os bydd Sylf wedi difa. Ni ddim yn ymladd Ach, rwy ti angen cerdyn. So... ymladd Fedri di ddatrys y drysfa yma? Na, ddim eto. Fi di ymladd rhain. Lle newydd. Ic! Na, staf. Fi'n gallu taflu. Just taflu fe. Beth, 2 mwyn? Dwi ddim yn special, dwi fe. Fi'n siŵr fod yn rhywbeth arall byddai beth yn defnyddio. Yn cael look. Beth yw hwn? Hunan ddinistrio? Na. Fi ddim yn hoffi hwnna, achos fi ddim yn hoffi'r syniad o lladd y Pokémon. Fi di ymladd yr ein? Na. Good. Paid y gwylltio ni bach. Felly di Sadwr nesa, mae'n mynd i bod... nid di Sadwr yma fi'n credu. Di Sadwr nesa mae'r playoffs yn dechrau. Fe? Os rhywun yn gallu cadarnhau hwnna. Ond beth sy'n dda yw bydd y rownd cyntaf bydd Caerdydd a Abertawe ddim yn erbyn ei gilydd. Felly mae fe'n adeiladu'r tensiwn a cyffro os mae ddoi nhw'n mynd trwyddo. So nawr, gyda'r holl full heal sydd â fi, dylai fod yn iawn. Na, mae hwn jyst yn mynd i bod yn fe yn neud I fi cysgu a fi'n defnyddio full heals. Falle na I swapio I dinosaur. Cloddio. Haha! Mae cloddio'n dda. Come on. Just un ergyd. Raticate? Na. Mae Mew yn gallu delio dy fe. Dyna ni. Navy blue. Gweithio hwnna'n neud. Be allai neud? Yay. TM09, beth yw hwn? Bydden ni... eisiau bag mwy o faint. Gwybdacl. Pwy sydd ddim gyda lot o bethau dda? Lle chwarnig? Hehe. Right, so hwnna sy'n pwynt mynd fanna te. Na, fi ddim wedi bod yma. Mae'n torri mewn. Rocket eisiau brwydro. Ecans. Right, hyper potion I fe. Mae'n gallu gwella fe hyd at 100 fi'n credu hyper potion. Seren wyb. Gan fod Ecans yn snake backwards, dylse'r enw fod yn Rdien. Mae... ti'n iawn, actually. Rdien. Kind of yn swnio fel Rdien. Rdien. Ti'n iawn. Chi'n cynnig hwnna. Yr addasiad nesaf o'r game, fe. Steve. A rai o'r text sydd ddim wedi cael ei cyfieithu hefyd, nhw'n gallu gwneud hwnna ar un pryd.
Mae'r enw wedi newid ond heb wedi rhoi yn coch eto. Yn arian mae wedi newid. Oh, cool. OK. Mae'n ffras sarf yn lle. OK. Ffras a sarf enw arall. Gwylio ti'n chwarae hwn yn neud fi eisiau neud mwy ar arian. Ellai neud mwy erbyn diwedd yr wythnos. Ie, neud e, Stephen. Rhaid fi cofio pan fi'n gorffen coch gynta. Oh, banter. Just bod e ddim yn troi'n gas nawr pawb. Mae Ciaran dweud e gyda... wastad gyda... hwyl a... Dwi ddim yn casgu a... Ydy'r cas mewn unrhyw ffordd. A ti'n iawn, mae mor anodd ffeindio lle dwi wedi wneud yn barod. Oedd Ciaran gyda syniad ynglyn â hwnna, ynglyn â ffordd o wneud so mae fe'n hawdd i wneud yn rhywbeth. Fi'n cofio beth ti'n dweud, Ciaran, ond falle bydd yn cool i trafod hynny. Ond, jyst yn gwerthfawrogi, mae'n amazing i gallu wneud y playthrough yma. A cyffroes i gallu symud ymlaen at arian ar ôl hwn. Yn cwestiwn dda, mae Ciaran yn gofyn, Stephen, pa mor hir ydych chi mewn i arian? O faint chi wedi llwyddo i wneud hyd yma? Mae'n cwestiwn eitha anodd, achos efe mewn, pan chi'n meddwl faint mor hir, ydych chi'n cyfieithu rhywbeth fel yna mewn trefn? Fi ddim yn gwybod, fi ddim wedi cael look ar Pokétex a sut chi wedi wneud e, so fi honestly ddim yn gwybod, ond sut mae'n gweithio. Mae'n gwych. Byddwn ni'n mynd nawr. Mae'n ffindio lle mae enemy yn y text, bydd gelyn yn lot well, wedi wneud lot efo arian, ond dim cymaint a coch o gwbl. OK. Bydd hwnna'n grêt. Mae gelyn yn gweithio llawer gwell. Cytuno. Cool. Dwi'n gallu gwneud hwnna yn y cod. Nice. Great. O'n i'n really impressed sut o'ch chi wedi llwyddo i newid yr holl symudiadau mor cyflym hefyd. Os ydych chi'n gwneud air ar yr un pryd, fydd yn defnyddiol am y dyfodol rwy'n credu. Na. So wedyn ni'n cael y dau, arian ac air. Ti'n gallu dychmygu, os ni'n gallu cael 2 Game Boys, cael Everdrive cartridge yn ridiculously o ddrud, ond os oedd fel, theoretically, chi'n cael Pokémon arian, Pokémon air, gyda'r link cable, yn gallu wneud yr holl esblygiadau y pethau. Bydd hwnna'n wych. Ni'n lle ti fynd. Croeso i 10F. Mae'n braf cael dy gwmni yma. Caher. Arian gyffroes achos mae wedi newid enwau trefi ac yn y blaen ynddo. Mwnswn hefyd yn lloi'r fan sy'n cool. Dwi'n meddwl anyway. Syfrdanol. Right. Taflu hwnna'n syth achos sa'n defnyddio carbos. Rare candy. Pwy sydd angen e? Chwarnig. Swn i'n fod yn y tragedy yn digwydd yn y background. Falle fod e. Mae'n pwyntig. Diolch, Ciaran. Falle blwydd na tragedy. Mickey Mouse. Dyna gyd fi'n clywed. Ond nhw wedi sorto fe nawr yma. Os mae fe'n mynd yn upset o byddai'n mynd a gwylio fe gyda fe, ond...
mae dad fan i'r grisiau, so gweithio adre ar hwyl. Siwmai, Owain. Sut mor hwyl? Fi'n mynd I gael lefan am heddiw. Sori, ni bach yn gynt. So, nawn ni gael lefan na. Diolch am wylio. Diolch am eich ymynedd. Mae farfod dy fi'n dod lan, so gobeithio gallai setlo fe cyn hynny. Byddwn ni'n ôl siwr o fod fori. Felly, gweld chi fori.